November 4, 2023, Lagos go host the biggest Web3 event for Unilag. Who dey breathe? Na BitChain Academy dey bring the blockchain for financial freedom come Lagos. Better full ground. The title be say blockchain for financial freedom, and students o, businessmen, and even you wey fit no know about the blockchain go come learn to see how you go take get success and legit money with this blockchain. And na for Jelili Omotola Hall for Unilag wey be the place wey we go take hold this event. 100,000 naira cash prize go dey. Even your favourite musician go show, and if na food, e full ground. You know whether na here your next helper connection go dey, so ready. Use better mind come together. Make we network, because you no fit compare person wey you see with online o. Oya, sign up with the link wey you dey see now for your screen. And na free, na free o. So no dull yourself, make we block for there.